أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم، وجيء يومئذ بجهنم، يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي، فيومئذ لا يعذب عذابه أحد، ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. ДӀадаханчу дарсехь дийцира вай адам муха ду. Вай АллахӀ Ӏазза ва Джалла элира, АллахӀа шен ниӀмат а делла, шен шорта даьхни а делла, шен могушалла елла, шен дахар аттийначу хенахь цо олу, АллахӀа сан сий дина, соьца комаьрша хилла олий. Ша цунна и зуьйш делла дара и даьхни боху цо. Цунна хӀоранна жоп дала дезаш ву иза. Цо хӀун до хьожуш? Цо, оцу адамо Дала бохург до я ца до? АллахӀ муьтӀахь хиларе хьажадо цо и даьхни я ца хьажадо? Делахь адамо, суна Дала со дика волу дела, суна догӀуш долу дела лела бохуш дозалла до. Амма шена и даьхни жимма ша кӀезиг дича, холчу хӀутту иза. Дала со охьатаӀийна, со сийсазвина бохуш. Калла, иштта дац хьал, элира цо шуна моттара. Шун иштта муха до аша, ша шун даьхни деллачу хенахь, миска стаге бу бериг ма ца хьовшу шу? Миска стагана сагӀа ло аьлла вовшах хьеха ма ца хьоьху аша? ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьайна даьхни ца делча, хьо цо охьатаӀийна аьлла хеташ ву хьо, хьайна и делча, цо хьайн сий дина аьлла хеташ ву хьо, тӀаккха ахь хьайн Дала аса хьуна дӀаделла долу и даьхни, ахь хӀунда ца ло бу беран? Ахь хьо хӀунда ца хьожу миска стаге? СагӀа ло хӀунда ца олу ахь? ХӀан, ца хуьлу, хьо шу пис хуьлу, боху цо. ТӀаккха сонта довлу шу, пис хуьлу шу. وتأكلون التراث أكلا لما, аша оцу бу берийн даьхни аша ду, зударийн даьхни аша ду, церан хьакъ дӀа ца ло аша царна догӀуш долу. Дагавала аьлла боху дисина иза цара кхаьчча. وتحبون المال حبا جما, и дуьнен чохь и даьхни ма чӀогӀа дукха деза шуна. Дукха дезар бохург ду, дукха тӀех дукха деза шуна и баха. Массо а заманчохь лелаш ма ду и дуй, и даьхни дуй, цунна шадерг мегаш ду. И муха карадеъча хьанал хьарам бен а доцуш мегаш дан ма ду. ЧӀогӀа деза шуна и баха, дукха тӀех деза шуна и баха. Шадерг дицделла хьанал хьарам бен а дац шуна шен карадеъчарна. Калла боху. Иштта-м хила дезаш ма дацара шу боху. Шуна хьалха шуна тӀехӀитта дезаш долу хӀуманаш мел даккхий хӀуманаш ду хаьа шуна. Шуна хӀинца хӀума тӀехӀоьттинарг хӀума дан а ма дац шуна шу дуьнен чохь долу дахар. Шуна хӀара бен дахар доцуш санна, хӀара дӀадаьлча дӀадолуш санна лелаш ду шу. АллахӀна Ӏеса хуьлуш. Цо шайн делла долу ниӀматийн шукр ца деш. Шу иштта хила дезаш, шуна хьалха тӀехӀитта дезаш дерг хӀун ду ца хаьа шуна? Шуна-м валар дуй тӀехӀотта дезаш? Шуна-м къематдийнахь хьесап дуй тӀехӀотта дезаш? Шуна-м шу Ӏамалш узур йолуш шайн къематдийнахь? ЖуьргӀате ялсамане чу ведарг, юкъахь кхел ма ю шуна къематдийнахь еш. Шуна даккхий хӀуманаш ма ду, кхин цхьа а хӀума ца валар дуй шуна тӀехӀотта дезаш дерг. Аса хӀума цхьа а кечам беш дан а дац шу. Шу ХӀара лело дезаш дацара шу. Эхарт дицдина, дуьнен тӀехь долу лела дезаш дацара шу. Шуна хьалха даккхий хӀуманаш ду шуна, боху цо, АллахӀ Ӏазза ва Джалла. كلا. ХӀан, иштта хила дезаш дацара шу, боху. إذا دكت الأرض دكا دكا. Къематдийнахь и латта ласта а лестина, дега а дина, ата а этта, нисса ша динчу хенахь, дамар дацдина ша латтах, лаьмнаш долуш, иштта диттанаш долуш, хаза меттигаш, яккхий гӀаланаш дукха дуй, хӀара шайга этта дӀайийр йолуш ю шуна. Аталла ега а йина, ласта а йина, дамар дацдина, иштта махьшар майдан йина, цул тӀаьхьа и букъ бага а оьллина Ӏаш долу Исрафил малика цу чу мох тухур бу, тӀаккха вай кешнаш чуьра хьалагӀойтина, коьрта латташ дӀа а хьоькхуш, дерзана цӀена долуш. Цхьа а гӀов йоцуш. Массо а адам оцу махьшар майдане дӀагӀур долуш ду хьесап шаьш. كأنهم جراد منتشر, иштта дӀасайоьлхуш йолу саранчаш гинаш, и санна иштта дӀагӀур бу уьш. Цхьа гӀов хир яц церан гӀарта де бен. Ва берзан хир бу уьш аьлча, Ӏайшас. ГӀовшах хьуьйжур бу уьш аьлча, дера хьуьйжур бац. Ма гӀовшах хьуьйжучохь хир бац. Цхьанна дей бала хир бац, ойла е ахь. Тахана арахь верзан стаг гича, массо а нах цецбуьйр бара, барий, дерзан адам гича, цу хӀун лела, хьераваьлла теша аьлла. Оцу дийнахь ша верг верзан хир ма ву, тӀехь Дала ша хьа ма кхоллара. Амма вовшах хьожур ма вац. Берш вуй, те вуй, цхьа хаза, ирча, цхьа бала хир бац цу дийнахь. ХӀун хир ду те, мича доьлхуш ду те, адам иштта махьшар майдане дӀагӀур долуш ду. Хьесап дан, хӀинца мила ву, хӀун дича кӀелхьарвер мила ву те, дакъаза хӀун дина кӀелхьарвер ву те. Деца, ненаца, йишица, берашца цхьанна дей бала бац. لكل امرئ يومئذ شأن يغنيه. Оцу дийнахь цхьанна де, цхьанна са дуй, цхьанна дегӀан, кхечу дегӀанца бала хир боцу де догӀу. Шен дегӀ кӀелхьардаьккхича. وجاء ربك والملك صفا صفا. Оцу дийнахь АллахӀ хьавеача, шена ва там болчу агӀор, муха вогӀур ву ца хаьа, ва там болчу агӀор хьавеача, кхел ян. والملك صفا صفا, хьалхахь хӀитти маликаш долуш, могӀаршкахь нисса кхел ян. Шен эскар далуш хьавогӀу, АллахӀ хьакхочур ву цу дийнахь. Муха кхочур ву, муха, шена ва там болчу агӀор ца хаьа, хьавар доцург. Кхел ян, нахана юкъахь кхел ян. Оцу дуьнен чохь вай къинош хьачуьйчу хенахь, вовшах ницкъ бечу хенахь, вовшах зуламаш дечу хенахь, хьарам, хьанал ца къасталуш вай лелачу хенахь, вайн меттарш дуьсур ду. Калла, ша долчун жоп дала дезаш ду вай. Мел долчун оцу дуьнен чу яьккхина кхел. Вай кху чу зуьйш даийтина ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Вай кху чу сакъера дахкийтина дац. Сакъера мел хен чу кхоьрур ду ахь, мел дукха хен чу. 100 шо хилийта. Оцу ша дӀакхо дӀадовлуш ду кхин. وكل ما هو آت قريب олу цо, тӀекхача мел дезарг иза вистехь ду хьуна. Масийтта мел дукха шераш цига довлахь. Вай могушаллаш массо а лаьттар ю, хазал массо а лаьттар ю, даьхни массо а лаьттар, цхьа хӀума лаьттар яц вайга. Могушалла дукха лаьтташ яц. Хьо 33 шо хьакхаьччул, цул тӀаьхьа хьо чу воьдуш ву хьо. Оцу дуьнен чохь дахар муха ду, массо а кхочуш хуьлу, цул тӀаьхьа кхочуш хилла даьлча, хен метта дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, охьа чу доьду. Ӏелам нах чу доьду, чу сихо воьду боху стаг, гина хьалаволуш хала волу, чу воьду, сихо воьду. Хьалавоьдуча кхуьуш, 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 кхуьуш хьалавоьдуш ву хьо, 33 шо кхаьчна. Чу воьдучу хенахьа, хьо къанлуш, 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 къанлуш воьдуш ву хьо. Хьуна маьхьтий 30 шо ваьхна хьо, кхин 30 шо кхин ваха хан ю сан. И 30 шо муха ю хаьий хьуна? ТӀаьххьара 30 шо цомгуш ву хьо, могуш вац хьо, цхьана дуьненан самукъа долуш вац хьо. Хьо хӀора шо дӀасадолу лазарш тӀекхеча, могушалла дӀайолуш, дӀайолуш, дӀайолуш воьдуш ву хьо. Хьан Ӏамалш бен хьуна цхьа хӀума карор яц. كلا، وجاء ربك والملك صفا صفا. وجيء يومئذ بجهنم, оцу дийнахь жоьжахати хьатакхур ю хьуна. Муха такхур ю хаьий хьуна? Оцу жоьжахати 70 000 дуьрста хир ю боху цунна, муш хир бу цунна дӀабихкина. Цхьа гиний шуна, цхьа хьераяьлла, цхьа тарх хьаялочу, цхьа масийтта стаг, адамо сецош хуьлу кхин, говр ялахь, тарх ялахь. И санна и жоьжахати 70 000 дуьрста ю цунна, 70 тысяч. Оцу хӀора дуьрстина тӀехьа 70 тысяч малик ду и сецош. Цхьа малик мел доккха ду хаьий цхьа малик? Цунна гӀорта яц, оцу дуьненна стигала хьалакхаччалц мел меттиг ю, мел дӀакхаьчча дац, оццул еха гӀорта ю цхьана малик. Оцара сецаш хьайо, цу хьоькхуш мохь буй, и цу мохь хьаькханчу хенахь, шадолу адам сужуде гӀур долуш ду. Оцу сужудера хьала ца таьӀча, цкъа ла а ца леш, сужудехь со виччахьана, вечно, вечность бохург ду хаьий шу, цкъа ла а ца леш, иштта цӀункара тӀехь Ӏийр ма вара со, Аллахьа сужуд дина, оцу чу со ца кхоьссичхьана аьлла. Адам, Ӏа реза хир ду адам. Оццул уьш ду-кх вайн тӀехӀиттийша. ХӀорш, цо мохь хьокхур бу бах цо. ХӀорш, хӀорш хӀуманаш яра уьш Аллахьан Ӏеса хӀуманаш. Оццул ницкъ болу, оццул сийлахь веза волу Аллахьан, Аллахь боху ца динарш хӀорш хӀуманаш яра уьш. هل من مزيد, чу мел кхуссу нах, чу мел кхуссу. Кхин я добавка яц боху, чу кхоссу кхин а деза бу. Ӏеба ца Ӏебаш. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. Шу цхьаъ ма вац аса жоьжахатин йисте вигар волуш бен, цу тӀехула воккхур волуш бен. Аллахь ша массарна гойтур ваьлла шен тӀелаьцна хӀума ду иза. يومئذ يتذكر الإنسان. Оцу дийнахь самавийр ву адамо. Оцу дийнахь оццул самавер ву иза. Эх, Аллахь боху дина даларх ша. Вайтан пайхамар суннат лелийна даларх ша. Аллахь тӀедехкина тӀе кӀезиг зама бен ма яц хьо дуьнен чохь яьккхинарг. Дала боху дан а деш, цу пайхамар бан а беш, боху дан а деш, пайхамар суннат тӀехь леш, صلى الله عليه وسلم. ДӀахьунца: يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا ву-кх айтахь. Лец хила беларх аса пайхамарца некъ, صلى الله عليه وسلم. يا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Хьенех вац, доттагӀа ма хила, лаьцна ма валар ас. Суна вон мел дика хьоьхуш верг, со сакъера кхойкхуш верг, соьга къаьркъа со юкъуш верг, со дуьнен тӀе дӀаэзуш верг, ма лаьцна валар ша иза накъост. وأنى له الذكرى. ХӀун пайда бахьар бу цу дийнахь и самаьлча, со тоба дича, и дохко ваьлча, и нийсох кхаьчча, оцу дуьнен чохь бохуш ма ду цунна, тахана дуьйцуш ма ду вай. ХӀара ваӀда доьссина ма ду хӀара Къуръан. 1400 шо хьалха дуьйна доьссина ма ду хӀара. Шадерг билгалдина бен ма ца вахана пайхамар, صلى الله عليه وسلم. И массо а вайга хьан ма кхаьчча. Къуръан хьан кхаьччий вай кхаьчна, гочний вай, хьан матта даьккхиний и даьккхина. Пайхамар суннат, صلى الله عليه وسلم, хьан матта даьккхиний и даьккхина. Массо а маттахь дуй дӀакхаьччий, дӀа ма ца кхаьчча иза. بلغ الرسالة وأدى الأمانة. Шена тӀедиллина хӀума кхочуш а ма дира цо, аманат дӀа а ма делира цо. ونصح الأمة. Умматан массарна насихьат а ма дира цо. بأبي وأمي. بأبي وأمي صلى الله عليه وسلم. فأنى له الذكرى. Цу хенахь пайда хир бац цунна. Хьо са озийначу хенахь, хьал ца легаш кхаьччу хенахь пайда хир бац цунна. ХӀинца пайда хир бу хьуна, хӀинца хӀара къамел хьоьга дечу хенахь, вай дийна долушехь, вай могуш долчу хенахь. ХӀинца хӀара тӀе а лаьцна кху бохург дан йиш ю вай тахана. Амма хӀара хӀинца вай тӀе а ца лаьцна, кхунах букъ а тоьхна, кхана вай са озийначу хенахь, а са вай массеран озор долуш ду, шуна ца хаьа вайна маца озор. Вайн маьтта вайн дехар ду. Мел нах бу вайна, эцу авари йолуш, я дӀавижинчу сам ца волуш лелла мел нах бу вайна. ХӀунда хета вайна, вайна тӀе кхочур дац? Муха хьовш хилла цо? Ахьа са хьалацахь, فاغفر لها، إن أمسكتها, ахьа са хьалоций, فاغفر لها, кхин гечдехьа цунна, وإن أحييتها, ахьа дийна дитахьа, Ӏуьйранна со валийтахьа, хьайн муьтӀахь хилийта иза, فارحم, къинхетам бехьа цунах. ТӀаккха ша самаьлча цунна: الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. Хастам бу-кх Аллахьана, вай дӀакхелхинчул тӀаьхьа вай денна долчу. ХӀинца вай денна ма-даллара, иштта къематдийнахь гӀовттар долуш ду-кх вай. Иштта мавтату сугӀра ма ю, жима валар ма ду, вала вайн дӀадийшар. Муха вижар ву къинош хьарчийна, Аллахь тӀе къаьркъа мел, ваха а вехна, нах хьийзина, зулам дина, риба а лелийна, боьха цӀена ша дерг лелийна, юха вогӀу дӀа муха, наб муха кхетар ю? Аллахь ламаз ца деш. Эцу метта гӀенахь хӀокху Ӏуьйранна сам ца валахь, хӀун до Аллахь? فأنى له الذكرى، وأنى له الذكرى. ХӀун пайда бахьар бу оцу къематдийнахь хьо кхаьчча, хьо самаьлча, я са легаш кхаьчча, хьо сама, хӀун пайда бахьар бу хьуна? يقول, къематдийнахь эр ду бах цо: يا ليتني قدمت لحياتي. Я Аллахь, я Рабби, сайн окху эхартан кечам бина хила белара-кх аса дуьнен чохь волу. Дала бохург дина хила велара-кх ша. Цу ваийтина пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цу суннатехь лаьттина хила велара-кх ша. Ламаз дина хила делара-кх ша, марха кхаьбна хила делара-кх ша. ХӀинца карор ма дара шена. Иштта вай эр ду шуна, керста стага эр ду, керста нах санна лелаш болу, Ӏеса болу бусалба нах эр ду. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. Оцу дийнахь ша деш долу Ӏазап дац. О дуьнен чохь цхьана дас цхьанна иштта Ӏазап ца дина хьуна. Вайн метташ хир ду, нахана метташ хир ду, шаьш дуьнен чохь нах цхьа хьийзадича, царна Ӏазап дечу хенахь. Ӏазап дечунна метташ хир ду, ша цхьа къаьхьа де до. Ахь деш долу Ӏазап ма дац, хьуна дийр долчунна хьажа къематдийнахь. Я шена кхечо Ӏазап деш охьатаӀийна хийла волчун метташ хир ду, шегахь санна хӀума цӀа цхьаьна, хьоьгахь дерг хӀума дац хьуна. Эхартахь хир долчунна хьаьжча, хьуна Ӏазап деш верг вуй цунна? ЖуьргӀати пайхамарс дуьйцучу хенахь кхаьрдаш хилла бах Абу ЖахӀал. ЖуьргӀати хӀара ю. ХӀара ю, ца кхин цхьа жуьргӀати яц боху ша. Йоббал довхачу вахьа боху царна йохийна эчигаш тӀе Ӏуьттучий, царна Ӏазап дечу хенахь. Ша охьатеӀучу хенахь уьш. Со ву Ӏазап де, хӀара ду, кхидӀа а дац Ӏазап бохуш. Гур ду вайна иза. ХӀайхӀат. Генахь дац. «ولا يوثق وثاقه أحد». Цу дийнахь АллахӀа ша Ӏеса нах, керста нах, Ӏеса нах ша боьхкучу хенахь бехкар дуй? Кху дуьнен чохь цхьа дас ца вихна, иштта тахана метташ хир ду, тахана дӀа а вихкана, цхьа пекъар дӀа а вихкана, цунна тӀехьа наручникаш тоьхна, кхидерг дина, цунна тӀе мийраш беттачу хенахь ша чӀогӀа вихкана, хӀа, ахь мел чӀогӀа ца вихкана хаьа хьуна иза. Хьо вехкар волчунна хьажа къематдийнахь. «إذ الأغلال في أعناقهم». Церан лергаш ша йихкина йолу церан буржалш дуй, саттина тӀехьа чу а ваьзна, букъ буй тӀехьа, цун тӀулг когашах гӀарчӀ аьлла гор хӀозбийр болуш бу къематдийнахь Ӏеса нахах АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «فيومئذ ولا يوثق وثاقه». Ша оцу къематдийнахь ша вехкар вуй, иштта цхьа а дӀа ца вихкина цхьаммо. Ӏазап дан. Вихка а вихкина Ӏазап деш ма дуй цунна. Цундела дуьнен чохь гиний шуна, нах дӀа а боьхкий, еттах еттачарна, Ӏазап дечарна. Эхартахь иштта а ву. «كما تدين تدان», хьо дӀа ма хила, хьоьца цхьаъ хир ма бу. Иштта ахь царна Ӏазап динехь, иштта хьуна Ӏазап дийр ду. Делахь, цигахь дийр долу Ӏазап дац, иза чекхйолуш ду. Кху чохь дерг-м дӀадолу, эцу веллачарна дӀадер дара иза. Велла ма велла, кӀелхьарвер волий стаг. Цигахь хьо ла а ма ца ле. «يا أيتها النفس المطمئنة». ТӀаккха са долчу хенахь, цхьаболчара са долчу хенахь эр ду бахара. Са долчу хенахь эр ду, къематдийнахь гӀовттучу хенахь эр ду, ялсамани чу воьдучу хенахь эр ду. ХӀей, соцамгахь долу, паргӀат долу са эр ду бах цунна, са доккхучу маликаш цунна са узучу хенахь. ХӀей, паргӀате долу са, хӀей, паргӀат хила, паргӀат ду хьо. ХӀунда ду и паргӀат, хаьий шуна? Кху дуьнен чу АллахӀ хьехина дела. «ألا الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله». Шаьш ийман диллина Дела хьехор царна дегнаш паргӀат долуш хилла бац. «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Самуэлаш, АллахӀ хьехорца бен дегнаш царна паргӀат долуш дац хьуна. Дуьнен чохь дегнаш паргӀат хилла церан дегнаш, са долчу хенахь иштта паргӀат хир ду церан. Къематдийнахь хьесап дечу каш чу хьалагӀоттучу хенахь паргӀат хир бу уьш. Ялсамани чу буьгучу хенахь иштта саламаш луш маликаш ялсамани чу гӀур бу уьш. Дуьненахь, эхартахь са паргӀат хир ду, маца хир ду? Хьо Дала бохург деш валахь, хьо АллахӀ хьехош валахь. Хьо пайхамаран суннат тӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лаьтташ валахь. Хьо АллахӀ цхьаьна лай валахь. «يا أيتها النفس», маликаш эр ду цуьнга, цхьаболчу АллахӀ эр ду аьлла ду, цхьаболчу маликаш аьлла, иза хила йиш йолуш ду, массо а меттехь. «ارجعي إلى ربك راضية مرضية». Дало, хьайн Дела волчу дӀагӀо. «راضية», хьо реза хир ду АллахӀан делла долу хӀуманна, ялсаманин кхин. «مرضية», АллахӀан гергахь, АллахӀ хьуна реза хир ву, АллахӀан гергахь хьуна реза ву хьуна. Ша верг, маликаш хьуна реза ду, АллахӀ хьуна реза ву хьуна. «فادخلي في عبادي», сан дика болу лайш юкъа дӀагӀо. «وادخلي جنتي», сан ялсамани чу гӀо. Стаг са долчу хенахь. Бараъ ибн Ӏазиб дийцина хьадис ду-кх, са долчу хенахь. Дика стаг са долчу хенахь. Цунна Жабраил малик хьатӀедогӀу, ваху боху цуьнца. Йисте, бӀаьрг нах лоцучу меттиг вахой. ТӀаккха цо миллиш, ай дика са хьан ада, миллиш хьан узо цо и са. Цхьа ницкъ ца олу цуьнан са долчу хенахь. Хи чуьра, хи охьадуттучу хенахь, мел атта охьадоттало и хи шен, иштта хи атта са дер ду цуьнан. ТӀаккха ялсамани чуьра марчо дахьар ду цунна. Оцу марчох тоьхна, марчох тухуш, хаза хьожохуш хӀума туху, вайн гина а дуьнен чу стаг дӀаволуш хенахь, хаза хьожохуш. Иштта ялсамани чуьра хаза хьожохуш хӀума хир ю цу марчох тоьхна. ЧӀогӀа хаза хьожа хир ю цунах. Цу юкъа хьарчо ду иза хьа а даьккхина. Цунна буйнахь дукха дуьтур дац, хьаэца маликаша стигала хьалахур ду иза. Хьаладечу хенахь массо а наха дуьхьал маликаш ду. Хьенан мила ву, хьенан са ду и? Дика са и, цӀена са, хаза са хьенан ду бохуш. Хьенех кӀант, хьенех ку иза. Цунна лерам беш, цунна а, цунна ден цӀе. И стаг дика хилар бахьана долуш, цунна дена пайтар бу-кх, цунна ден цӀе йоккхур ю-кх малиул аӀла. ТӀаккха маликаш дага дуьгуш, шолгӀа стигала хьаладоккху иза. Цигахь цара неӀ тоьхна, хьенан мила ву, хьенех ку, хьенех кӀант ву бохуш. Иштта цигара ворхӀ стаг хьалаваьккхинчул тӀаьхьа тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла: Сан Ӏиллийюн олуш меттиг ю, сан лайший, дика лайший синош, цига дӀахьо аьлла. Ткъа цул хьалха цкъа латта шен дегӀа дӀатуху иза. Ас аьлла: «منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى». Оцу латтах уьш кхоьллина бу, оцу латтах уьш гӀур болуш бу, оцу латтах уьш хьалагӀовттор болуш бу. ТӀаккха шен хьесапа каш чу дӀадоьду. Оцу каш чохь вайга хоттур ду: «Мила ву хьан Дела?» Хьо АллахӀан Ӏибадат деш хилахь, сан Дела АллахӀ ву эр ду. Мила вара хьуна дин дахьаш ваийтинарг? Хьенан суннат тӀехь ву хьо аьлча? Мухьаммад вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀун дин дара ахь лелош дерг? Ислам дин дара аьлла. Виц ца лай, кхин хаттарш ма де, цуьнга паргӀат ваккхар ву. Хьо ислам дин лелош хилахь, фарз дерг, хьарам дерг лардеш. Хьо пайхамаран суннат тӀехь хилахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьо АллахӀан Ӏибадат деш хилахь, цунна кхойкхуш, цунна доьхуш, цунна тӀетевжина, цуьнга хьаставелла, цуьнгара диканиг сатесна, хьуна карор ду шадерг. Ца хилахь, ца хаьа шена, мила вара Дела ца хаьа, дин хӀун дара ца хаьа, мила вара наха олуш, цхьацца хӀума хезам хезнера шена бан. ТӀаккха цхьа жӀунаш еттар, яккха жӀунаш тӀееттар ду цу жӀаьла маликаш. Каш готталур ду. ЖожагӀати чу кор доккхур ду, цу чу хьаечча йовхо йолуш. Къемат даллалц иштта Ӏазапехь хир ву иза. А дика волу стагана каш хӀордийр долуш ду. БӀаьгнах ру ма лаццара. Ко ялсамани чу кор доккхур ду, цу чуьра хаза хьожа хьаечча Ӏийр ву иза цу чохь. Шадерг тӀехӀоттийш ма ду вайн. ТӀаккха муха лелар ву, хьайн дегӀан дезарг лелош? Вай дегӀо бохург вай деш, вайн самукъадолуш, вай дегӀан дезарг вай лелахь, вай жожагӀати чу чу кхуссуш ма ву хьо цо тахана. «إن النفس لأمارة بالسوء», дегӀ вониг хьоьхуш ма ду. ДегӀо диканиг ма ца хьоьху вайн. О, дегӀо бохург дахь вай, вай чӀогӀа Ӏеса а долу, жожагӀати чу чу кхочур ду вайн. وبرزت الجحيم لمن يرى. ТӀаккха: «فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى». Оха дуьнен чохь АллахӀа хӀиттина дозанашна тӀаьхьа а ваьлла, дуьнен чохь долу дахар дац, цунах тоам бина, иза хьалха а даьккхина, эхартахь долчу лелларг, «فإن الجحيم هي المأوى», жожагӀате хир ю цунна верза меттиг. «وأما من خاف مقام ربه», амма ша кхоьруш хилла верг АллахӀана хьалха дӀахӀотта дезаш ву-кх со, жоп дала деза ас мел де, ас лелочунах. «ونهى النفس عن الهوى», сайн дегӀан лаамаш, аса шен дегӀ юха а тоьхна, Дала магийначунна ара ца волуш. «فإن الجنة هي المأوى», цунна верза меттиг ялсамани хир ю. Цундела хӀинца вай дийна ду, вай тоба дан йиш ю, вай юхадовла йиш ю, вай нийса новкъа тӀедовла йиш ю. Ламаз деш воцург ламаз дан волал йиш ю хьан. Хьайн дохар лелош йоцург, хьайн дохар нисдан хан ю хьан. Массо а кечъелла, массо а ара яьлла, фитан хаза хьожа хӀуманаш тӀе а тоьхна, массо а нах хьоьга мел хьоьжуш, хьуна тӀе мел хьоьжуш, хьуна шадолу къинош дӀаязъеш ду. Мел дукха нахана го хьо араяьлча. Хьо араяьлла, хьо цӀерачохь, хьан цӀерачарна хьох жоп дала, майра валахь, майрачух жоп дала дезар ду, майра вацахь, дас, вашас жоп дала дезар ду. Шена цхьа ши тайпа нах бу шена, уьш гина бац аьлла-кх пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Шена гина бац, делахь а ялсамане хьожа кхетар яц царна. Цара схьа نساء كاسيات عاريات. Зударий бу уьш, тӀехьа бу уьш, юха берзан бу-кх уьш аьлла. Ӏеламнаха аьлла, тӀехьа хӀума бу уьш, берзан муха аьлла. Я церан духар тӀелетто дегӀан меже шайга а гойтуш. Я чекх ца гуш ду аьлла Ӏеламнаха. Шена гина бац и зударий бах, пайхамар заманчохь ца хилла, керстанах хӀунда ца хилла цу хенахь иштта лелаш. Тахана вай хьиджаб, йовлакх хьиджаб ма дац иштта йовлакх дина. Ша тӀелетта духар дан хьиджаб ма яц иза. Иза табарруж ю. Иза верзанца лелар санна хӀума ду иза. Боьрша нахана догӀуш ду шуна иза. Тахана зал чохь кечболу тренировка, оха футболкаш тӀе а юху, тӀелетта хачеш, ушивать деш лелаш болчара. Хьо угӀун, иза зуда санна лелаш, и цунна долу къа хьуна ду. Хьоьга, зудчун вайн хьаж хьарам ма хиллара. Иштта хьарам ду вайна, ас боьрша нахе, зудчунна ду ас боьрша нахе хьажар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, духар шуьйра ма хилла. Лардой вай хӀуманаш? Ца лардо. Лекха волчу АллахӀа Ша реза волчу агӀор дахар лойла вайна, далар а лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа вай тоба а дайтина, Шега дерза дойла Цо. Окху мажлисехь вай вовшах ма-кхеттара, лекха волчу АллахӀа къематдийнахь Фирдовсул АӀла чохь вовшах тухийла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Жимма хаттар шина жоп дала хьовсур ду вай. Лейла сурат пропустить дан ма ца дина вай, пропустить дина вай иза? Им ца дина точно. Бакар ца дини? Ца дина ца ваша. Йист хуьлуш йолу йоӀан чохь Ӏашикъ жин хилча, и муха къовсар яра? Цуьнца чӀогӀа дуьхьал яла. Баракаллаху. Со вопрос ца кхечу кхетий? Жин Ӏашикъ ду чохь, влюблённый жин ду. ТӀаккха? Цуьнца къовсар, къовсар хьан Да. АллахӀ Ӏалашдойла, АллахӀ лардойла вай. Хала бала бу иза чохь жинаш хилар, хӀума чӀогӀа сингаттам бу, боккха бала бу иза. Иза Къуръан доьшуш, хӀуманаш лелош хууш берш буй, цаьрга хатта деза иза. Ас Ӏамийна Ӏилма дац иза. Наха доьшуш гар доцург. Вай хӀораммо ша шина хууш Ӏамийна долу Ӏилманца болх бан беза. ХӀораммо ша Ӏамийна дерг ду и дийца деза. Вайн хууш доцу лорво лоьри болх буьйцу, шен болх бо, цунна бо, оцунна лаьцна къамел дан деза. Ӏилма Ӏамийначо, шен Ӏилма, шарӀ Ӏилма Ӏамийначо, шарӀ Ӏилма дуьйцу, дуьненан Ӏилма Ӏамийначо, дуьненан Ӏилма дуьйцур ду. Амма ша Ӏамийна доцург дуьйцуш верг вуй, من تكلم في غير فنه فقد أتى بالعجائب олуш ду-кх. Ша Ӏамийна доцуш долу Ӏилман, ша Ӏилма Ӏамийна доцучу меттехь вистхилла волахь, цо дукха тамаш хӀумаш хьатекхадо олу Ӏеламнаха. И ма ду вай галдаьлларг. Вай тхан дин дуьйцуш, вай любой цхьа блогер вахь, вай дин дуьйцу, вайн хьадисаш дуьйцу, кхидерг дуьйцу, важар дуьйцу. Цунга ладугӀуш Ӏаш цул дукха нах хуьлу. Я цхьа хьа а вогӀу цхьа эчиг пхьарво, ва вай дин дуьйцу, дечиг пхьарво дин дуьйцу. Со муха хир вара, ва луьра дийца, я медицинах цхьа къамел деш хилча вахе. Всю жизнь Ӏилма Ӏамош лелла со, хӀинца со лор волуш сан вахе, нах къамел дича, соьх нах боьлур бара, бари. А дин дуьйцуш хан цхьа а ца воьлу. Иза чӀогӀа тамашийна хӀума ду вай. Буьйса дика хуьлда, цӀийнда ламаз деш вац, зударшна тӀаьхьаваьлла лелаш ву, къера дуйнаш ду, берийн дуьхьа Ӏаш ю со, ас хӀун дича дика хир дара? Дуьххьара ахьа хьо дин тӀе эрза, доьзал иштта дӀасабаккха сихдала мегар дац. ДоӀанаш дан деза цунна. Ахь хаза Ӏуьйкъана хьалагӀаьттина, ахь цунна доӀа дича, Дала мукъалахь, доӀан Дала жоп лур ду, жоп лахь, иза кхетар ву. ТӀаккха ахь хьайна тӀехь дерг кхочушдан хьажа, хьайн ламаз ларде, хьайн чохь хьайн берийн хьо гӀуллакх де, кхезиг а де, АллахӀ дӀанисдийта Дала мукъалахь. Амма илла-билла ахь гӀуллакх хуьлуш дац, цхьа а агӀор ца хилча хенахь, тӀаккха шадерг ду, цхьа дешна стеган тӀе эгӀан, цхьа иштта хӀума цхьа йистехкхийта, шаьш юкъа долу хӀума билгалдина. Аш сразу чуьра ара яьлла, хьаьвча ца хуьлу, майра гӀо лелаш вара аьлла. АллахӀ Ӏалашдойла вай, сиха ма ло олу Ӏеламнаха. Суннат ламаз деш телефон тӀера деша мегар ду элира ахь Къуръан. И телефон муха лело? РукуӀе воьдуш, сужуде воьдуш. Эцу цхьа йисте дӀа гӀанта хӀума дӀа а хӀоттий. Къуръан тӀера доьшур ду ахь, юха ваха а уьллуш, хьайн рукуӀе воьдуш, хьала а вогӀуш, суннат ламаз тӀехь галдаьлла ма дац цунна, тӀехьош. Фарз ламаз тӀехь ма леладе иштта, бежанаш дӀайса иштта. Дукха хӀуманаш дан мегаш дац. Аллаху аӀлам. Керстаган елла сагӀина хӀума яла мегий, елла хӀума сагӀа хир ю, къаьстина ахь муха дан деза иза? Ниет дай иза, таълифул къулуб олу цунах, дегнаш оьцуш, хьоьгара хаза гӀиллакх гойтуш, бусалба динан хазалла гойтуш. Хьоьга гайтур яц хьо лелош вацахь. Ахь хӀуъа дийцахь, хьан дин дуй мо, дин муха ду хаьа, хьан дин лелийча бен, дегӀан дӀахӀуттуш дацара. Хьо мел чӀогӀа хьуна довзахь а, хьо кхуза Ӏамал еш ваций, хьо Ӏамал еш вацахь, хьоьга ца гайтало иза. Хийла гиний вайн, кхетам болуш дукха нах хуьлу, дукха дуьйна АллахӀа ши бӀаьрг хьалабиллина динан, вежарий, йижарий. Амма церан дахарехь цхьа а жаьхӀил наха хьакхаьчна ца хуьлу, хӀунда ца хуьлу? Лелош доцу дела. Вай лелийча бен хазлуш дац. хьуна дегӀа тӀехь, хьан дина, хьан лелар царна гучудолу, и маца гучудолу, хьан чухула хьайн лелош, даг баккъал цунах тешаш хьан валахь. Цунна ахь сагӀа луш, иштта хьайгара хаза гӀиллакх гойтуш, оьздангалла гойтуш, цунна цхьа совгӀат деш, кхидерг деш, хӀума тӀаккха цо хӀоттар ду, цунна бала кхочур бу. Амма хаза куц-кеп ду цунна, хаза гӀиллакх ду цуьнгахь. ХӀун бахьана ду те иза? Хьан дойту цуьнгара шадерг? Аьлла, ойла ма йой цо. ТӀаккха хьо бахьана долуш, иман дина мега цо иза. لأن يهدي الله بك رجلا خير لك من الدنيا وما فيها. Мо аьлла Ӏелига пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо бахьана долуш цхьа стаг нислахь. ХӀара дуьнен чохь мел долчу хӀуманел дика ду хьуна аьлла. Вукху риваятехь: خير لك من حمر النعم. Иштта, оккха чӀогӀа царна хиъча эмкал, цӀе эмкалш хилла баха царна, дукхийча. Оццул, оцу эмкалшел а дика ду хьуна олуш хилла баха цо. Цхьа стаг хьо бахьана долуш нислахь. ХӀинца керстанашна юкъахь Ӏаш болчу мел дукха, хӀинца хьо даӀват дан волчу, мел чӀогӀа беркате хӀума ду и даӀват. Хийла нах нисло. Масала виц. Амма хьо, ахь царна даӀват деш, хьо царна юкъахь Ӏай, хьо царах тарло, цара хьуна шайн даӀват до. Хьо шайх тарло цара. Хьо уьш санна Ӏеса лело, хьан бедарш хийцало, хьан де духар хийцало, хьан чулан хийцало, хьан тӀехула хийцало. Хийла нах буьйцу сан хенахь, чӀогӀа строгий хила болу мажчаш, зуда дӀакъовла лелла болу наха Европехь хӀинца полностью цхьа лезвие хьаькхна маж бо, меш къунзал баьккхина, маж дӀа а еш, зуда духар дӀа а даьккхина. Иштта нах гина кху, Алла лардойла, Алла Ӏакхаьчча дац вай. Цо хӀун гойту цо? Хьо царна юкъахь Ӏачу хенахь, ахь дин ца лелийча, ахь уьш дине ца кхайкха, хьо цара шайча кхойкху. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Жуьгтий жахьар дин тӀехь берш, уьш цӀаллиг ца хьуна реза хир ма бац, хьо шайн дин тӀехь ваззалц. И ду шайх таро цара. Аллаху аӀлам. Ислам, ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа доккхуш долу тасбихь муха доккху, дуьйцу ахь, муха ала деза цигахь? Цигахь де, اللهم أنت السلام ومن، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أولي، اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام бохуш, اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي. Иза Ӏамо деза Ӏаш, пайхамар деана долу хьадисашкахь даьхкина ма ду уьш. Вай Дала мукъалахь вай дарс ю, чукхуш, именно азкарш лаьцна. Шадерг ламаз динчул тӀаьхьа дерг, Ӏуьйранна, суьйранна дерг, массо а вай YouTube чохь хир ю шуна Дала мукъалахь. Цхьацца йоцу рилсанаш хир ю шуна. И цхьа болх беш ду шуна Дала мукъалахь. Тасбихь, ойла е ахь. Мел, хьажа, цунна ойла е. أيعجز أحدكم، هل أيعجز أحدكم أن يكسب كل يوم 1000 حسنة ويحط عنه 1000 سيئة؟ Шух цхьаъ гӀорасиз ву те, ца далуш ю те, хӀора дийнахьа 1000 дика хьайна даккха йиш ю хьан, 1000 гӀо дӀадайа йиш ю хьан? ТӀаккха, كيف، أصعب شيء، كيف يكسب أحدنا 1000 حسنة ويحط عن نفسه 1000 سيئة؟ Муха 1000 дика хьан ца деза? Муха 1000 дика доккхур дара, 1000 къа муха дӀадайа? 100-за субханаллах, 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 100-за аьлча. 1000 дика дӀаязду, 1000 къа дӀа а доккху. Дийнахь سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله وبحمده аьлча. 100-за алахь. Дийнахь. حط عنه خطاياه وإن كان مثل زبد البحر. ХӀордан тӀе яьлла чоп санна къинош цунна дӀайоккхур ю цунна шайга. 100-за аьлла, мала. سبحان الله العظيم، سبحان الله، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان. Ши дош ду-кх, мотт тӀехь ала атта долуш, мизан тӀе, терзан тӀе къемат деза хир долуш. حبيبتان إلى الرحمن, къинхетам болчун чӀогӀа дукха тешар долуш. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم وبحمده. ЦӀа алахь, غرست له نخلة في الجنة. Ялсамани чохь хурма дитта дугӀу хьуна. Хурма дитта хьуна дугӀу боху, ялсамани чу вигар ву боху ма ду иза. Ахьа хӀун дуьйцу, чӀогӀа деза хӀуманаш ма ду уьш. Тасбихь дар. Сан хьо дозаллаш вай дуьйцур ду, иншааллахӀ. Уггар атта Ӏамал ма ю маттаца еш йолу Ӏамал. Кулиев, перевод Къуръан тешаме ю. Тешаме гӀо яц иза, амма еш мегар ду, пайда эца. Делахь а цхьа, иштта, ну, пайда оьцу цхьа, иза Къуръан ду боху цхьа чӀагӀдина, цхьа иштта миш дийца мегар дац. Смысловой перевод ма ю иза. Тафсир санна лоруш ду цара иза. А дословный перевод ма луш яц Къуръан. Смысловой перевод, тафсир лоруш ду иза. Вон яц иза. Азкарш Ӏуьйранна дерш ду, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа малх хьалабаллалц доьшахь, вуьша малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа маьркӀажа ламаз хан хилар оцу юкъахь доьшахь, суьйранна дерш. Духьа ламаз дуй, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа до Ӏайса, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа цхьа сахьт, ах сахьт даьлча иштта хуьлу иза. Цул тӀаьхьа делкъа ламаз хан хилар цхьа 15 минот йиссалц оцу юкъахь до Ӏайса. Ши ракаат дан йиш ю хьайса, уггар дукханиг, пайхамар, Ӏалайхиссалату, дукха бархӀ ракаат тӀекхаччалц дина аьлла меттиг а бу цигахь. Ши ракаат до хьан, диъ ракаат де хьан, ялх де, бархӀ де. Кхин сов даьлча а мегар ду олу Ӏилманхой, галдаьлла ма дац. Вопрос, шариӀатехь бер ши буьйса йоккхуш дита эла бах. Суьга ца дешало цо яздина долу. А, ца деша, суьга дешаш дац цунна. Обычно Европехь кхиъна болу нах бац цара, нохчийн мотт вообще цхьа дика ца язйо цара. Бехк бац цигахь, хьалакхиъна ма бу уьш. Хьалакхиъна болуш, цигахь дуьнен чу бевлларш а буц. Витр ламаз кхо ракаат деша деза бах. Кхо ракаат деш дика хир ду. Кхин сов дан йиш а ю хьайса. Уггар доцург цхьа ракаат ду. Хьала шиъ ракаат дина салам делла, юха цхьа ракаат а дан йиш ю хьан. Хьала кхо ракаат цхьаьна деш, цхьа итт доьшу. Бисмилла доьшу ваха воьду, сужуд хьала ваха, юха бисмилла доьшу. РукуӀ воьду, хьала ваха, сужуд воьду. Юха хьала воьду, бисмилла доьшу, рукуӀ воьду, хьала воьду, сужуд воьду, тӀаккха итт доьшу, цхьа итт доьшу. Иштта пайхамарца дина деана ду хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Витр шиъ ракаат, цхьа ракаат, иштта дан йиш йолуш ду. Делахь, цу юкъера аьллуш, кхо ракаат дина дича, гӀолехь дерг хила там болуш ду-кх иза, дукха мухьаддисинаш къаьстина чӀагӀдо-кх иза. Кхо ракаат дай, цхьана таг царний, цхьаьндар дуй иза. Амма иштта важа аьлла ша буйса дан йиш йолуш ду. Эфир хӀора дийнахь, почти хӀора дийнахь ма ю вай эфир. Наггахь цхьа иштта ца нислуш хуьлу, цхьаъ веана, цхьаъ мо ца юкъара ваьккхича. А так, в основе хӀора дийнахь ю. Мас даьлча вай шиний? ИтталгӀа чӀагӀдаьлча ю шуна иза. ИтталгӀа чӀагӀ, 21:30 по московскому времени. Лазар заговаривать до бохург хӀун ду? Я Аллах, ма къиза язйо вай яз. Багахь астагӀфируллахӀ бохуш, телефон кегош воллуш, кхечу хӀуманна тӀехь ойла хилча, иштта хуьлу цунах пайда кӀезиг хир бу. Хьан дог гӀопал долуш, ахьа маттахь бехча. Пайда-м хир бу цунах ца олучул а, но ойла еш олучул а хир бу, астагӀфируллахӀ ва атубу илайхӀ, я АллахӀ, массо а къиношна гечдар доьху ас, тоба до ас хьоьга, астагӀфируллахӀ ва атубу боху, астагӀфируллахӀ ва атубу илайхӀ, астагӀфируллахӀ ва атубу боху, цхьатера вац уьш. Цундела ойла тӀегӀа, субхьаналлахӀ. Массо а кхачам мел боцуш хӀуманех цӀена ву-кх хьо, я АллахӀ. СубхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ бохуш, хуьлуш цо хӀун беш ву Ӏаткъамий, субхьаналлахӀ, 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 субхьаналлахӀ боху, цхьатера дац уьш. АлхьамдулиллахӀ, ша болу хастам АллахӀ бу-кх, Ӏаламаш кхоьллинарш кхобуш волу. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ боху. АллахӀу акбар, сийлахь веза ву-кх, лекха ву-кх. Иза чӀогӀа цунна дог гӀопал хила мегар дац, Дела хьехочу меттехь. Ахь жимма ойла тӀегӀа, къахьегчарна дӀанислуш хӀуманаш ду уьш. Сихонна АллахӀе хьайн доӀан жоп далийта хӀун дан деза, къинош летуш хилча? ДоӀан жоп лур ца луш вуьсур ву хьо. И шайтӀо деш васвас ду хьуна иза. Хьан къинош летар, хьуна доӀан жоп лур дац, ахьа дича пайда бац, бесполезно ду бохуш, шайтӀо деш ву. Хьо мел чӀогӀа къинош хьаьчуш валахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хезаш ву хьан даггара цунна кхайкхинчул тӀаьхьа дуй. Баккъал даггара ахь цунна кхайкхинчул тӀаьхьа: «وإذا سألك عبادي عني فإني قريب». Хьажа. «يسألونك عن الجبال». Айча, цара хоьтту хьоьга лаьмнашка лаьцна. «قل ينسفها ربي نسفا». Ахьа ала, АллахӀ хьаькхна дӀадовр долуш ду уьш, аят. ТӀаргӀа санна дӀасадовр долуш ду. Ахьа ала: «ويسألونك عن اليتامى», боберах лаьцна хоьтту хьоьга цара. «قل», ахьа ала, я Мухьаммад, «إصلاح لهم خير», царна диканиг дар дика ду. «ويسألونك عن المحيض», зуда ламаз деш йоцу меттигах лаьцна хоьтту цара, хенах лаьцна. «قل هو أذى», ахьа ала, и новкъарло ю. Иштта: «ويسألونك عن الأهلة», бетташах лаьцна хоьтту. «قل هي مواقيت», ахьа ала иза. Нахана хенаш, шонаш ларуш. Амма: «وإذا سألك عبادي عني», амма хьоьга, я Мухьаммад, хаттахь сох лаьцна сан лайш, «قل», аьлла, пайхамар юкъе ца вина цигахь, дӀаала аьлла. ХӀун аьлла? «فإني قريب». Фа литтаӀкъиб боху. Сразу, да, сразу. Со йистехь ву хьуна. А дӀаала аьлла, юкъе дош ца диллина цо. Со йистехь ву хьуна. «نحن أقرب إليه من حبل الوريد». Окху тӀебоьхур бац, аорта бу, оццул йистехь ду шаьш цунна бу, йистехь ву ша боху шен лайна. «ادعوني أستجب لكم». Деха соьга, аса жоп лур ду шуна. Оццул АллахӀ Ӏазза ва Джалла буьйса 3 декъе боькъу йисинчу хенахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу хенахь, оцу хенчохь хӀун олу? Буьйса 3 декъе юкъа, тӀаьххьара буьйсанчу хенахь. АллахӀ оцу хенахь мила вара доьхуш, жоп лур дара цунна. Мила вара шега кхойкхуш, мила вара гечдар доьхуш, гечдийр дара ша цунна. Мила вара шена къинхетам байталуш, къинхетам бийр бара ша цунна бохуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьоьга хьоьжуш ву-кх. Хьо мел чӀогӀа дуьне дуьззина хьо къинош дахьаш хьо валахь. Вайн галдаьлларг хӀун ду хаьий шуна, шайтӀо вайн деш долу васвас. Да, къинош хьаьжча, даккхий къинош хьаьжча нах бу вайн. Бакъ бу, хира а бу, хӀара латта мел лаьтта. Амма царна шайтӀо хӀума оттуьйту, хьуна дуьне хир долуш дац, хьайн эхарт хьуна хир долуш дац, хьайн дуьне до конца хьайн ца дахьа, бохуш. Кхин а дӀа хьо жоьжахати чу воцуш тоьуш дац хьуна. Бехь хьо чу кху, уггар бухара тӀегӀан тӀе дӀакхача валлалц. Айбаш ма дац иблис. Ас дӀавоху хьоьга. Укх даккхий къинош хьо хӀара, мел даккхий ахь къинош хьаьжча, хьуна тоба дуй, хьуна тоба ду-кх. Цхьа да вац хьуна тоба дац ала. «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم». Ахьа ала сан лайшка, шайна догӀмашна зуламаш дина болу сан лайшца, керстанал дарца, къинош, Ӏеса, къинош, даккхий къинош дарца, нах байина хуьлийла, зина хуьлийла, къаьркъа муьйлу, бен дӀа а дац. «لا تقنطوا من رحمة الله». АллахӀан къинхетамах дог ма дуьллийла цара. ХӀунда? «إن الله يغفر الذنوب جميعا». Ша массо а къиношна гечдеш ша волу дела. Ахь тоба динчул тӀаьхьа ширка а, ца ширка а, ша долу къинош гечдеш ву хьуна. Ахь мел даккхий къинош хьаьжча, хьо шена тӀе ваха цо къематдийнахь, хьадисул къудси чохь: «يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء», стигала хьалакхаччалц, стигала юззал къинош дахьаш хьо суна тӀе вагӀахь. «ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا». Соьца накъост ца веш хьо суна дуьхьал вагӀахь. «أتيت بها مغفرة». Ша хьуна оццул дуьхьал къинхетам бахьаш вогӀур ву ша хьуна къинош гечдан. Ойла е. Оццул даккхий хьо къинош дахьаш шена дуьхьал вагӀахь. Цу юкъахь ширк ца хилахь, ша хьуна дуьхьал вогӀур ву боху цо, къинхетам бахьаш, уьш массо а гечдеш. Тоба ца дича а дуьйцу цигахь, тоба дича-м ша дича гечдеш ду. Хьайн валийла, хьайн шайтӀаниг весвас ма дайталахь. Со дӀаваьлла стаг ву, со цкъа а кхетар волуш вац, соьх суна дуьне дац, суна иштта дакъазаваьлла яздина ду Дала бохуш. Дала цхьанна дакъазаваьлла аьлла яздеш дац. Вайга харжам байтина цо, делахь вай харжам тӀехь цунна харжам бу, вай лаам тӀехь цунна лаам бу. «اعملوا فكل ميسر لما خلق». Ӏамал йойла аша, шу ша вига, шу ша вига, ша волчунна АллахӀ ша къадарехь яздинарг дан атта хир ду хьуна. Хьо вон хир ву аьлла, АллахӀа хьуна зулам дина цхьа хӀума яздеш дац цунна. Делахь а хьалхе ахь дийр дерг хаьа цунна. И ду иза. Цундела тоба а дина, деза а, АллахӀе дерза деза вай. Массарна ду тоба. Хьаджжадж ибн Юсуф дуккха асхьабаш байина хилла-кх, цхьа тиран хилла-кх иза. Асхьабаш, пайхамар асхьабаш, уггар беза нах бац, уьш байина ву-кх иза. ТӀаккха и керста вуй, ваций бохуш, Ӏеламнех къовсам бу цу хьокъехь. Бусалба вуй, ваций, цунна Дала къинхетам бойла ала мегий, ца мегий бохуш. Хьал дуьйна Ӏеламнех къовсам хилла-кх цу хьокъехь. Цо аьлла хилла боху ша лечу хенахь, доӀа дина боху цо: «Я АллахӀ, хьо къинхетаме ма вара, хьо гечдеш ма вара, гечдехьа суна, окху нахана ахь дийр дац ма метта боху, болчу нахана», аьлла боху цо. Цундела гечдан йиш йолуш ву дера АллахӀ. Цхьа да вац АллахӀна хьалха жоп дала йиш йолуш. АллахӀ гечдеш ву, къинхетаме ву, тоба дай. Хьо мел чӀогӀа Ӏеса новкъахь хьо хиллехь, мел чӀогӀа галбаьлла болх ахь лелош хьо хиллехь, тоба дай, юха а верзи, дин тӀе верза, къинхетаме дахьаш хьуна йиллина, къойлина яц хьуна. Милла а вай валахь. والله تعالى أعلم وأحكم. Шариатехь ши буьйса йоккхуш дита ма боху бен. Масийтта буьйса йоккхуш, ша йолчохь дита аьлча. Ши буьйса йоккхуш, ши буьйса ве ца йоккхуш, тӀе ду, кхин алсам яккхийта йиш яц шариатехь. Бакъ дац. Дай-нана дӀасакъаьстиналлахь. И вовшах ден, деца бер дисалахь, цо нанна гайта дезаш ду. Ненца дисалахь, цо дена гайта дезаш ду. И харцонаш мегар дац, и шайн цхьа муха эр дара иза? Шайн вовшах хила болу васнаш, шен вовшах ца болу безам бахьана долуш, и берашна, цунна аша цара деш долу зе, иза доккха ду шуна. Я, ацу аша ловчул хало ю, ацу къематдийнахь жоп дала дезар ду шуна. Ас беран аша еш йолу стресс, аша цунна беш болу сингаттам. Ши де, мичара даьлла, ши де бен буьйса яккха мега ца мега, мичара даьлла иза? Бер мега-кх. Ах, цигахь хана яккха йиш йолуш ду-кх. Цо харжам бо цо беро, хьанца и дуӀа де. Жима долчу хенахь ненца ду иза, нана маре яхалц. Нана маре яханчул тӀаьхьа тӀаккха дена дехьа долу иза. Цул тӀаьхьа цунна вовшах кхаьчначу хенахь цунна харжам бо, хьанца ахьа деца, ахьа ненца ахьа. Цо харжам бинчу цӀа Ӏийр ду иза, вукхунна гайта дезаш ду иза. Цунна луучу хенахь гайта дезаш ду цунна иза. Вовшах царна новкъарло ца еш хилчарна иза. БилмаӀруф. Хиъна Ӏаш волуш хи мала меги. Ӏеламнех чӀогӀа къамел ду, делахь хи дуй, уггар чӀогӀа дерг хӀун ду? Хьайн хьашт вахиъна мала дезаш ду-кх иза. Ирахь мала мегар дац и, хьо чӀогӀа хьашт вацахь. Цхьана агӀор ваха йиш йоцуш цхьа меттигаш ву, меттиг бац ваха. Или цхьа толпа юкъахь воьдуш ву, хьаж дечу хенахь гӀуллакх а бучун, иштта, нах дӀабоьлхуш хьо цига ваха а, ваха иштта вала йиш яц, иштта дӀадоьдуш адам ду. Иштта хьашт а доцуш, ирахь мала мегаш дац. Уггар чӀогӀа дерг. Вахиъна мала деза, бисмиллахӀиррохьманиррохьим. Иза молчу хенахь, кхуза иштта декъа дуьйху, шозза, кхуза эмкало санна иштта гӀурр а чудотта мегаш дац. Миллиш гӀурд беш, пайхамарс иштта са а доккхуш. Молча, я كان يتنفس ثلاثا. Кхуза са а доӀуш, цу чу са а ца доӀуш, ара а са а доӀуш, молуш хилла боху цо. والله تعالى أعلم وأحكم. Мел хан яьлла вайн? Тоба ламаз дича дика ду, ле багахула истигӀфар. Шиъ и де, дохковаьлла ши ракаӀат суннат ламаз де. Дохковаьлча доккху иза. Цул тӀаьхьа сужудехь деха, ламаз дина йолчу ши куьг хьаладахийта деха, цул тӀаьхьа истигӀфар де воьдуш, вогӀуш, массо а багахь. ТӀаккха хаалур ду вайна хьан дог паргӀат долуш. Дела хьехорца дог паргӀат ду, къиношех АллахӀ гечдечу хенахь дог паргӀат долу. Хан, къино чӀогӀа охьатаӀо стаг. Къинош дуй цара, сингаттам бала бу хьо, гӀайгӀа бала яьлла хьо цара. Амма тоба а дина, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ бохуш, хьо ламаз дан волавелча, хьо сагӀина хӀума яла волавелча, хьо дог паргӀат долу, дайло хьан дегӀ. Берийн ахча, кто имеет право использовать, мать или отец, или оба? Иза кхааний, ден, беран, кхаа декъе декъча, гӀолехь дерг долуш ду и маслахьат. ХӀунда аьлча Даьхни шадерг оцу беран, цунна маслахьат, цунна оьшучу гӀуллакхана аьлла луш ма дуй иза. ТӀаккха если хьашт балахь да, цуьнга хьашт лаца кхин царна тӀедогӀуш хӀума дацахь, шайна юкъахь, цара дича царна шайн общий шайн хӀусамехь и цига йоьлург мерг цара ечу цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь. Амма и ахча цхьа доькъа доькъуш дас шена хьаоьцу, нанас хьаоьцу цхьа бер, иза цхьа берийн гӀуллакхана дахийта дезаш ахча ду иза. И къуьйсуш кхин цкъа а де ма ду вай, дӀадоьдучу хьагучу суртехь. Къуръан доьшуш сужуд дер, Къуръан доьшучу хенахь меттиг ю-кх цигахь, Къуръан тӀехь билгалдина ду-кх цара сужуд деш хила мега. Оцу меттехь хӀун до ахь? Ламаз карахь хӀетте-хӀетте хила деза, и рагӀ-хӀоьттина дан деза сужуд, аьлла, салам дала деза, ца дан деза аьлла, Ӏеламнехан дукха къамелаш ду цигахь делахь а, Къуръан доьшуш йистехь ваьккхина, хьо волчу метте вахийна сужуде, къилбе дӀа а вирзина сужуд дичахьана кхачаме ду цигахь Дала мукъалахь, иншааллахӀ. Делахь а, и рагӀ-хӀоьттина кхоччуш дара, лекха дуьйна дара иза, и кхочуш хир ду. Амма Къуръан доьшуш лаьттачу Къуръан йистехь лаьтта хьо ма дилла цӀа, хьо тӀе вахьа делли, хьайн сужуде а вахана, хьала а веана, кхидӀа Къуръан дӀадеша мегар ду. ВаллахӀу аӀлам. Аса йиша, жоп хӀума делла хьуна, шариӀатехь бер боху жоп уже кхозлагӀа долуш ду хӀара хаттар. Жоп делла хьуна, чохь, YouTube чохь хир ю хьуна. Зуда зарас кхузза йитина йогӀу аьлча, йиталуш юй, цхьаболчара юкъе хан яла еза баха. Цунах лаьцна иза виъ мазхӀабехь, диъ мазхӀабехь кхузза йитина аьлча, кхузза йитина хуьлуш ю иза. ТӀаккха Ӏеламнехан мазхӀабашна ду, цхьана мажлисехь цо кхузза аьллахь, бӀаьзза аьллахь, иза цхьа бен ца хуьлу аьлла. Делахь дукхах болу Ӏеламнах кхузза йитина ю аьлча, кхузза йитина ю баха, диъ мазхӀаб, виъ мазхӀаб да вуй, виъ гигант вуй, цара иштта боху. Цундела иштта атта мегар дац и хӀуманаш. Ловза мегар дац цигахь. ثلاث جدهن جد وهزلهن جد къоман. Баккъал аьлларг, бегаш аьлларг баккъал ловш ду шуна аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. الطلاق والنكاح والعتق. Зуда йитари, зуда яхийтари, лай паргӀат ваккхари. Цигахь бина бегаш ловш бац. Бегаш аьлларг, баккъал аьлларг баккъал ловш ду. Дукха йижарий бу цхьана хенахь ухтиш хилла, бисина Ӏаш, хӀинца Ӏеса бойла, доха ма-деззара духар ца духа. Окху инста чохь шайн сурташ туьйсу, музыка чу кхуьссу. АллахӀа Ӏалашдойла вай, АллахӀа лардойла вай. Вай шадерш дукха хӀуъа галвалийш волуш ву-кх цхьа а, цундела цхьа кхарда мегар дац, нахах кхарда а мегар дац, къаьсттина цхьа адамийн цунна тӀе а вирзина, цунна даккхий бехкаш дохуш, юьхьӀаьржа хӀитто мегар дац, делахь массаьрга юккъе дӀабоху иза. ХӀара дина, хӀара муха ду аьлча, хьуна нийсо йовзуьйтуш тоьуш дац хӀара. Вай дин муха ду, оцу нийсонца царна Ӏамал еш ду, вай ша верг ву шуна ког тасалуш, гӀалат волуш, ког тасалуш, къа а хьарчуш вай ша верг ву шуна. Делахь вовшах вай насихьат дечу хенахь, вовшах вай хьехар дечу хенахь, баккъала а даггара цу насихьат деш хилча, оцу стагана дагах кхетар ду хьуна иза. Ӏеламнаха олуш ду-кх: «ما خرج من القلب دخل في القلب», аьлла. Даг чуьра хьалааьлларг даг чу а дуьжу аьлла. Хьан баккъала а стагана хьажа, сан ваша, хьажа, сан йиша. АллахӀа дуьхьа хьо дукха везаш боху ас. Суна чӀогӀа ялсамани чу ваха лаьа суна. Иштта сайна ма-еззара ялсамани хьуна хилийта лууш боху ас. Со жожагӀатех чӀогӀа кхоьруш ву. И со ма кхоьру, со кхоьру дела, хьуна хьох ца хьакхалийта боху ас. ХӀара иштта пайхамар иштта аьлла хьуна, Дала иштта аьлла хьуна, Ӏеламнаха иштта аьлла хьуна, мегаш дац хьуна, ахь ца лелача, чӀогӀа дика хир ду ахь цунна шен йистах ваьккхина. Амма нахана юкъахь карочара, хьенех иштта лелаш яра, цхьана хенахь хӀинца иштта лелаш яра бохуш, кӀел комментарий язйича, иза насихьат дац цунна. ХӀара хьенех цхьана хенахь и вара, хӀара хӀинца ву бохуш, цунна гӀалаташ хьо гучудохуш лелаш валахь. Ахь цунна гӀалаташ гучудахар хьайна иштта догӀур ду хьуна, хьо хьайн чохь валахь, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. наха тӀаьхьа а ваьлла, гӀалаташ лехьуш леладеш дац вай. Насихьат деш Делан дуьхьа деш ду иза. Къайлахь, ша волчу беттахь, цуьнан юьхь ца йоккхуш, хьоьгара къобалдийр долчу агӀор. Иштта къиза насихьат деш берш бац, цундела АллахӀа шен къамел царна зе а зоьну, цаьргара уггар галдаьлларг долу хьуна. Нахана хӀара ву и, важа ву бохуш. الراحمون يرحمهم الرحمن. Къинхетаме верг вуй, къинхетаме берш буй, царах къинхетамечо къинхетам бийр бу. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Латта тӀехь болчаьрца къинхетаме хилийша, стигалахь верг къинхетаме хир ву шуна царна. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Ва ма вац хьо массо а, я Мухьаммад, массо а Ӏаламашка къинхетам беш бен вахана ма вац хьо боху. ХӀунда йохуш юьхь, хӀунда йоху бехкаш, хӀун боху? Тахана хьо зуьйр вац мехтан, ахь иштта къиза аьлча. Ахь тӀаьхьара хӀума аьлча. ونبلو أخباركم, ма боху АллахӀа, шу къамелаш царна ша зуьйр ду шу. ХӀу, иза цхьа адаман хӀума аьлча йоху цунах, и къа ма ду иза. ذكرك أخاك بما يكره. Хьан гӀийбат ду аьлча, хьан ваша хьахавар, йиша хьахавар, цунна ца дезачу агӀор. Къа ду иза, оцу къано хьуна паргӀато лур яц те? Хьуна цо сингаттам бахьа бу хьан даг чохь. ХӀинца цхьа довнаш дохуш, къийсалуш, цхьа фитанаш юкъе бохуш, цхьа довнаш, цхьа хӀуманаш хӀунда леладо? ВаллахӀи, вай Ӏибадат тӀедирзина делахь, вай дегӀан тӀехь болх беш делахь, вай хан хир ма яцара хӀуманаш леладан. Мила ву тахана ког ца тасалуш, мила ву тахана къа ца хьарчош, мила ву тахана. Имам Маликс бо Мединатехь дуккха нах бара, къинош долуш. Делахь нехан тӀаьхьа волу, нехан къинош гучудохуш ца лелар бахьана долуш, АллахӀа церан къинош хьулдира. Мединатехь цхьацца болу нах бара. Нахана нехан сакхташ гучудохуш лелаш. Цундела цхьана заманчохь церан иша гучудехна, царна гучудохуш верг АллахӀа царна тӀетосар, тӀетесар аьлла. كما تدين تدان ма аьлла пайхамарца, хьо дӀа ма хилла, хьо царна хьа а хир бу хьуна аьлла. И хӀунда ду те, кхечу адамийн кочахь хӀунда дохку те вай? ХӀунда дохку хьуна? Аса али, шен дегӀан тӀехь къахьега хала ду. Цундела нахана тӀехь къахьега хьовсу вай. ШайтӀо Ӏехош ду вай. Хьан хьалха тахӀажжуд хьала а воцуш, хьан фарз ламаз дӀа а нисдина, хьала тӀаьхьа суннат нислийна, хьан буьйсанна дӀавуьйш хилла хаза азкараш нисдина, хьан доьзал хаза хьа гулбина, пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан азкараш хӀара доьшур ду вай аьлла. Хьо дӀавуьйш валаре, Ӏуьйранна хьала а воцуш валаре, Ӏуьйкъана хьан ламаз деш валаре, хьайн фарз, хьалха тӀаьхьара суннат, хьайн суннат марха кхобуш, хьайн марха бутт кхобуш, хьайн деца-нене гӀуллакхе хьош хьо лелаш валаре, хьан дог дохур ма дацара хӀуманаш леладан. Хьан бала хир бацара, хьенех ву хӀу аьлла, хьенех ву хӀу дина, важа ву хӀу аьлла, ваза хӀу ца дина, хӀара и лелош ву, важа лелош ву, хьан бала ма бац иза. Диканиг де, вониг ма де алар ша ду. Иза ала дезаш ду. ТӀаккха уггар дукха болу бехк шегара боккхуш хила веза, шен дегӀан тӀехь болх бан беза. Оцарна хӀун дуьйцуш, оцарна опроверженеш, хӀу опроверженеш? Кхузахь со ву, сай дегӀан хӀун дийр ду ца хууш Ӏаш. Сай дӀажимма, цара дов а даьккхина, сай эхарт дий, сай галдаккха, со хьан ца вуьту? والله تعالى أعلم وأحكم. 11 елла дӀадерза, тӀаьххьара цхьа хаттарна жоп а делла, тӀаьххьара дӀадерза ду вай, иншааллахӀ. Доцца аьлча, бохург ду вайга, цхьа насихьат ма де бохург дац шуна, насихьат дан деза шуна. Хьажал, хьан хенахь, цхьа хенахь нийсо доцуш дӀа а къовлаелла, йиш ма яра хьо. АллахӀа хьо нийсо йовзийтинчул тӀаьхьа хӀинца иштта букъ тоьхча дика ма дац. Жуьгтех тара ма ло вай, нийсо йовза йовзина сан букъ тоьхча, вай жуьгтех тара ма ло. Хьо хьалха санна иштта бусалба йиш хила лаьаш бохург, хьуна сагатдеш бохург, ахь цунга тӀе а яхана аьлча, и кхетар ю хьуна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Цунна жимма даг чохь дика далахь, и кхетар ю хьуна. Амма ахь цуьнга бехк боккхуш, иза важа ахь хӀума ала тӀаккха кхетар яц. Оттар, вай насихьат дечух Ӏиттар шен ца еза вай. «ويل لكل همزة لمزة», ма аьлла. Ма дакъаза ло ю-кх хьалхаш Ӏиттарш еш, тӀехьаш Ӏиттарш еш болчарна иза гӀийбат ду цигахь дуьйцург. ИбрахӀим пайхамарс муха олуш: «وما أنا من المشركين», со мушрик ма вац олуш хилла боху цо. Шу мушрик ду ца аьлла, мушрик нах ду ца аьлла. Юсуп пайхамарс аьлла: «واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب». «إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله هم بالآخرة هم، عن الآخرة هم غافلون». Со сайн эхарт АллахӀан иман диллина боцуш болу, цхьа эхартан ойла еш боцуш болу нах битина хьавеана ву ша аьлла. Шу а ду уьш, хӀорш ма бу уьш, ша берш. Шу уьш АллахӀ виц эхарт дитина нах ма дай шу ца баха, аккуратно аьлла цо къамел цо. Ӏиттаре, охьатаьре ца, «ادع إلى سبيل ربك», Делан дине кхайкха, «بالحكمة», хьикматца, «والموعظة الحسنة», хаза хьехаршца. Хьикмат доцчух массо а шен-шен дила дила дуьллуш, цхьацца бу Ӏоттар ца еш аьлла. Тахана, шу спортсменаш, шортиг чохь лелаш, нах яц чу, нах де, минах де, боху къамел деш. Ахь боху хӀун къамел, хӀун къобалдийр ду цо? ХӀокху хьуна дуьхьал чу тухур ю-кх, хьавола один-один вала, давай, хьожа вайша, стаг ву вац эр ду-кх хьоьга цо. Нохчийчу къаьстина. Я вукхара дӀо шу йиш лоькхуш, лоькхуш дина лелаш ду шу, иза деш, важа деш. Ахь къобалдийр ма дац цо иштта. Къобалдийр доцу ала иза. Хаза пайхамар, иза иштта, хьоьга хьан мичара даьлла хьуна, иштта чӀогӀа ала деза аьлла иза. Ахь чӀогӀа, ахь чуьра олуш дац, ахь къахеташ олуш дац ахь цунах иза. Цундела олахь иштта. АллахӀа, «ادع إلى سبيل ربك», Делан дине кхайкха, «بالحكمة», мудро, «والموعظة الحسنة», хаза хьехаршца. И хаза хьехар хьуна Дала боху хьоьга де. Да, вай, массо а цхьа муха ду хаьий вай цхьа, вай кегий ма дац, вай даккхий нах ду вай. 40 шо тӀех бу нах вовшах лелош Ӏаш ду-кх вай соцсетеш чохь. Баккхий нах, уже бераш, берий бераш долуш нах. Цхьаммо цхьаьний цхьаъ олу, вукху олу. Вай бераш лелош хӀуманаш ма ду уьш. Вай цхьа хьекъал даккха мегаш дац те, цхьа жимма цхьа лекха хила мегаш дац те вай. Цхьаммо цхьаъ олу, вукху олу, вукху олу, шу иштта дуй, шу вуьшта дуй. Иза ца дуьйш, ахь нийса дерг дӀаала, нийса дерг дӀаолуш, ахь тӀе хьа олуш берш бита. Бераш санна вовшах къийсамалла вай, гена вахьа гӀо шен цхьанна лоь, важа цхьаъ лоь, вожа вукхунна дуьхьал лоь, хаза ду и дӀа, Дела дӀа. والله تعالى أعلم وأحكم. Лекха волчу АллахӀа, хьикмат лойла вайн, Ӏилма лойла вайн, собар лойла вайн. Лекха волчу АллахӀа дог цӀена лойла вайн, ихлас лойла вайн. Лекха волчу АллахӀа ша реза долуш дахар лойла вайн, ша реза долуш далар лойла вайн. Вовшах къинхетам лойла вайн. Вовшах дашар лойла вайн, гӀиллакх лойла вайн. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ХӀара дӀаэца. ХӀа? ХӀа, дӀаерехь? YouTube.